Hadirin yang kami hormati, wabil khususon para ketua adat, para sesepuh, alim ulama, dan segenap pemerintahan Kecamatan Kemuning, Kota Madya Palembang, dan Provinsi Sumatera Selatan. Keberadaan kami di sini ialah untuk memperkaya wahana budaya Sumatera Selatan dengan menampilkan tampilan seni Betawi. Untuk itu bapak-bapak hadirin yang kami hormati, ikan sepat, ikan gabus, ikan lele, enak digoreng. Jadi makin cepat makin bagus. Marilah kita perkenalkan seni Betawi Palang Pintu. Satu. Selamat datang nih bang. Ini roman-romannya nih banyak pendekar Betawi ini. Rasanya nggak salah, bener ya? Ini kampung Betawi. Bener ya? Bener ya? Cuman orang Betawi ini bang terkenal dengan pantunnya. Nah, cakep kan? Jadi namanya Palang Pintu itu pantun bersaut. Jadi saya punya pantun sebagai tuan rumah nih. Jadi rumah gedong, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ayo kagak mau tahu nih rombongan ini datang dari mana mau naik, tapi lewat di kampung Betawi kudu permisi. Lai, pakai tegalan apa ya? Nah kalau gitu bang, ini namanya. Boleh, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lanjut bang. Lanjut. Alex. Gimana? Permisi bang, permisi mau masuk. Bentar. Kalau belum dipantunin, belum ayo izinin masuk nih. Silakan bang. Lanjut. Bang, gini bang. Minum sekurang di pasar Jumat. Waduh, jadi bener bang. Di Kerajaan. Ayat datang dan segala hormat. Oh, diterima dalam senang hari. Oh, gitu bang. Jadi gini bang, bisa diterima bang. Ini ada pantun lagi nih dari ayah nih. Kalau makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau udah niat datang kemari bang, ayah pengen dengarnya apa maksudnya? Oh, jadi abang belum nikah sekarang sama Toru memang? Belum. Ada siang ada malam. Iya. Ada bulan ada matahari. Kalau bulan lantaran itu perawan yang ada di dalam. Kagak nantinya ayah yang rombongan datang kemari. Iya. Perawan bunga yang bener-bener cakep nih. Nekat nih si abang nih. Bang, kalau ikan lele mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu nih bang. Kagak akan ayah izin masuk sebelum dipenuhi persyaratannya. Ada syaratnya bang? Lah banyak syaratnya bang. Sebutin bang syaratnya, biar ayah tahu. Itu bang ya. Kasih syaratnya. Oke kalau gitu bang, syaratnya banyak ini bang. Syaratnya kepiting dari Tangerang ke depan mata mencari matu, pasang kuping yang teramang, ada penir jagoan gua satu persatu. Baru bisa masuk di malam pintu. Kasih jalan nih. Cukup kuburan Cine, kuburan Islam aja yang lagi. Boleh. Iya. Biar gitu kawan ada yang punya, ya gimana tetap ayo menjadiin. Iya boleh. Aku pintu, ya. Oke. Iya bang. Boleh bang. Memang ciri khas bang, ciri khas orang Betawi begitu. Ada santri, ada juara. Benar bang? Iya. Nah itu. Ini silakan nih. Bang. Ini jagoan gua nih. Mandi bareng basah. Boleh, boleh. Nasi udah jadi bubuk. Cakep, cakep. Kalau ayah datang kemari bang, tak batalnya ayah mundur. Waduh, boleh ya, silakan dah, silakan. Silakan harus ini. Ayo, ayo, maju. Ayo kita tonton biar rame. Ayo jago mau jago. Tuh, lihat tuh. Kecil lawan gede, mana tuh yang menang tuh? Yang penting pendelanya tuh bagaimana? Tuh, tuh, lihat tuh. Musiknya. Musik baru Meksiko. Ya. Golok lagi dah. Iya. Ya, langsung masuk. Gila, kita lihat ini, Dodong apakah sudah turun ini? Aku sana penuh kamera. Iya. Dulu nih. Oke, ke Kota Lampung. Jauh amat, Pak. Beli emom. Buset, jauh amat, Pak. Jauh amat, beli emom. Kampung. Dari rumah ada, Bang. Beli Betawi. Beli keriting. Apa, Pak? Kalau mau tahu ini, datang ke sini di kampung. Kampung apa namanya? Tong. Betawi. Apa ini, Pak? Ini namanya, Iya. kalau mau tahu kampung Betawi di tempatnya si Mamat jualan kambing. Buset. Kita makan kambing nih, Pak. Iya, Wah. benar. Orang tahu dalamnya teri. Gorengnya di atas kuali. Gue tahu di kampung Betawi. Makanya ayah ngomong kembali. Berani, awan. Bos, berani kalau tantang. Balas lagi tuh, tentu. Udah. Apa perlu?